Assalamualaikum pemirsa, sahabat channelku yang setia. Hari ini aku lagi masak untuk tahun baru esok. Jadi aku masak hari ini masak tahu kediri, orak-arik tahu kediri yang dicampur dengan daging. Ini tahu kediri, ini dagingnya. Nah, sudah aku cuci, sudah aku potong-potong. Dan ini tahu kediri. Ini tahu kediri karena kemarin lusa aku baru datang dari sana. Aku dibawakan oleh saudaraku yang ada di Kediri. Jadi tahu kediri ini aku olah menjadi orak-arik tahu kediri dicampur dengan daging sapi. Untuk lebih lengkapnya ikuti aku ya pemirsa ya. Masak dulu. Ini saat ini aku lagi masak bawang goreng. Aku lagi goreng bawang goreng. Nah, kelengkapannya sudah aku siapkan. Di antaranya ini adalah tomat yang agak mentah, jadi tomat muda yang aku potong-potong, yang nanti aku campurkan di sini di tahu kediri orak-arik serta daging sapi. Nah, di sini juga aku lengkapi lengkuas. Ini ada lengkuas yang sudah aku geprek ya, nanti untuk campurannya. Terus kelengkapan lainnya ini ada cabai merah yang sudah aku potong-potong, sudah aku cincang. Dan ini ada lombok paprika yang sudah aku potong-potong juga. Saya sambil ya pemirsa ya, takutnya gosong bawangnya. Malam hari ini aku ditemani sama si Gembrong. Halo Bro, apa kabar Bro? Baik bos. Si Gembrong ini dia ingin bisa masak juga seperti aku. Bro, kamu mau belajar masak? Iya bos. Bos apa sih bos? Aku masak tahu oleh-olehku yang dari Kediri kemarin. Nih, aku lagi goreng bawang. Kamu bisa bantu nggak goreng bawang? Kok bisa bos? Kutus. Ayo bisanya makan aja loh. Nah, ini pemirsa, bawang gorengnya sudah siap untuk dicemplungkan yang lainnya. Sekarang aku masukkan lombok paprika yang sudah dicincang. Pemirsa, kita masukkan lombok paprika yang sudah dicincang. Kita balik-balik lombok paprika yang sudah dicincang. Nah, seperti ini. Setelah itu aku masukkan lombok. Ada lombok ya. Lombok besar. Dan ini lombok cabai rawit yang sudah aku potong-potong agar rasanya lebih enak. Aku masukkan. Kita aduk-aduk pemirsa sambil kita menikmati aroma dari masakan ini. Gimana Bro? Baunya enak nggak? Enak bos. Aku nanti makan ya bos. Emang lu bisa makan gini? Kau biasanya makan pisang. Bisa bos. Oke deh, ditunggu ya nanti matangnya ya. Dan di sini aku juga siapkan petai ya. Petai yang sudah aku cincang kecil-kecil. Tapi nanti ini masuknya terakhir. Sudah mendekat angkat baru kita masukin. Kita masukin tomatnya dulu yang tadi sudah dipotong-potong. Kita masukin. Nah, kenapa banyak? Karena bahannya banyak. Saya bikinnya bahannya banyak. Nah, kita aduk-aduk pemirsa. Sambil kita menikmati aroma dari masakan ini. Gimana Bro? Baunya enak nggak? Enak bos. Aku nanti makan ya bos. Emang lu bisa makan gini? Kau biasanya makan pisang.
Ini untuk aku bagi-bagi nanti sama tetangga. Jadi setiap seminggu sekali aku bikin seperti ini untuk bagi-bagi tetangga. Karena apa? Karena di barat kendaraan itu kita harus rajin ganti oli. Kalau di sini kita harus rajin bersedekah, memberikan apa yang bisa kita berikan terhadap tetangga, jadi supaya rezeki kita lebih lancar. Tidak ada ceritanya kita sering memberikan menjadi jatuh miskin, itu tidak mungkin, itu mustahil. Bahkan sebaliknya akan menjadi lebih enak ke depannya. Oke, sambil masak ya pemirsa, aku aduk-aduk dulu. Nah, ini sudah sedikit lagi akan matang terakhir, baru kita masukkan ini. Aku siapin juga tepung maizena yang sudah dilarutkan supaya kuahnya agak mengental gitu. Gimana bro? Baunya enak nggak? Enak tuh. Nanti minta ya bos. Oh, nggak usah minta, ambil aja sendiri. Belum ada dimanapun di Indonesia, belum ada yang seperti ini. Ini adalah resepku sendiri. Jadi aku meraciknya sendiri karena dapat oleh tahu Kediri yang kemarin lusa aku datang dari sana. Ini tahu Kedirinya aku potong-potong, lalu aku ikat daging. Ditunggu pemirsa ya sebentar lagi. Ini aromanya sudah menyengat, sudah bau. Nah, kita masukkan sekarang pete yang sudah kita potong-potong, belah dua gini, kita masukkan. Nah, ini sebelumnya sudah cuci ya pemirsa, jadi kita harus benar-benar safety supaya tidak masalah nanti di dalam perut kita. Jadi kita makan rasanya enak, tapi tidak ada masalah dengan perut kita jadinya. Pemirsa, inilah dapurku. Jadi bagaimana caranya supaya kita itu dalam memasak itu kita betah, kita harus menciptakan suasana yang nyaman di tempat kita masak. Ya, ini aromanya sudah tercium. Oh iya pemirsa, jangan lupa ini aku isi daun jeruk purut. Ini daun jeruk purutnya tadi belum aku sebutkan. Jangan lupa ya pemirsa, daun jeruk purutnya isi beberapa helai, 2 helai atau 3 helai sesuai dengan bahan yang mau kita masak. Nah, ini aroma sudah tercium. Kita masukkan dagingnya dulu. Daging yang sudah kita potong-potong kita masukkan. Oke, ini ada tulangnya, ada tulang iga, menambah nikmatnya masakan. Nah, kamu bisa cuci ini dulu nggak, bro? Nggak bisa nyuci, bos. Aku ngeri, penyuci kena sabun. Ada
dasar lu males lo. Aku matangnya aja bos. Ya, masuk dimasak nih. Aku nggak malu lo dilihat sama pemirsa. Males. Nah, daging sudah kita masukkan pemirsa, jadi kita tutup dulu sebentar sambil menunggu matangnya. Kita tutup dulu. Kita tutup dulu ya pemirsa, biar dagingnya cepat empuk. Dan nanti kalau mau dimasukkan tepung maizenanya, jangan lupa diaduk dulu supaya dia tidak menggumpal. Jadi, tepung maizena ini fungsinya untuk agar kuahnya itu kental, jadi menambah nikmatnya masakan yang kita masak. Tepung maizena tapi dicampur dengan air. Kita aduk sebentar pemirsa sambil menunggu matang. Kita aduk-aduk supaya supaya tidak gosong. Ini enak sekali. Ada resep seperti ini baru resep aku ciptakan sendiri. Jadi sebelumnya aku siapkan bahan-bahannya, daging aku potong-potong. Nah, kita tutup lagi pemirsa. Jadi menu-menu yang ada di Indonesia ini nikmat semuanya. Kemarin aku berkunjung ke Kediri, ke rumah saudaraku yang ada di Kediri, Jawa Timur. Aku menikmati yang namanya sambal tumpang khas Kediri. Sambal tumpang itu khas Kediri, nikmat pemirsa. Sekali-sekali coba deh main ke sana, rasakan itu yang namanya sambal tumpang. Karena di sini belum ada, adanya di sini nasi pecel. Kalau sambal tumpang belum ada. Sambal tumpang itu bahannya terbuat dari tempe yang dilayuin sedikit, jadi diisi santan, dimasak seperti sayur santan gitu, tapi lebih dominan tempenya lebih banyak, tempe yang agak layu. Oke pemirsa, kayaknya tahunya sudah